Nej twv seb no peb tuaj mus dab tsi na no. Saib tseem nyob Suav. Hmo no peb tuaj xawb zaub noj thiab peb tuaj de txiv toj leeb na. Peb peb nus muag na. Kuv thiab kuv tus kwv thiab kuv tus muam peb na. Thav ntawd peb tuaj mus xawb zaub noj peb los txog no peb de txiv toj leeb na. Tseem yuav pais xawb lov kaus xyoob lawm sab pem. Tus kwv nqhis toj leeb ces tseem mus de toj leeb saud. Tseem mus de toj leeb ncw ncw daj rhuv saud. Saj thiab pom qab zib as. Pom tib thaub cuam nyob saud noj toj leeb lawm. Peb tseem yuav pais lov kaus xyoob los yog xawb zaub rau pem no na. Kawm kawm ntawv phav ntawv lawm ces tuaj mus xawb zaub coj los npaj cia rov qab kawm ntawv ces yuav thiaj tau zaub noj na. Ces peb yuav mus de toj leeb ntawm no tso yom, peb mam li pais na. Peb kuj de tau ib nyuam qab kawg no thiab na. Toj leeb hlaws hlaws na, noj qab qab zib tas zog na. Qab qaub qab qaub li na. Noj ib lub saj na yom, saj ib lub. Ntxim ntxim qab tas zog na. No na, kuv noj ib lub no saj na seb qab li cas. Qab qaub qab qaub li toj leeb os. Ntxhais koj tsis txawj cuag muab rau kuv mam cuag. No peb cuag txiv toj leeb lawm. Tau. Yawg txiv toj leeb ces de puag saud caum los xwb. Siab siab tas zog puag saud li. No peb de toj leeb tas lawm. Tsis tau de tag thiab yom, tab sis de txaus lawm ces peb mus txuas ntxiv pem no na, peb pais lov kaus xyoob los mus hau noj na. Lub caij no ces kuj yog tias kaus xyoob kuj pib tuaj thiab yom. Ntev ntev tsis laib noj kaus xyoob nyeem nqhis nqhis tas zog thiab na. Lov tau los ces yuav coj los hau ib pluag noj muaj muaj ceem kom nws dhuav kiag no na. Dag mas dag li yom, tab sis mus lov seb laib li cas na. Xyuas tej no puas muaj tso. Lub neeg twb lov lov. Pais, pais lawm cov sab pem. Pais tom ko. Neeg twb lov lov, pais, pais cov tom no tso. Nyuam qhuav lov kaus xyoob tshiab tshiab tej no, twb tuaj ua peb ntej lawm. Yog yus tuaj lawv qab ces ntshe yus tau nab xwb lauj. Los xyov yog yus tuaj lawv qab yus tseem yuav tau nqaij thiab los tsis tau na. Maj mam pais seb zoo cas tso nawb. Tuaj txog pem hav xyoob no na, tuaj xawb kaus xyoob los kuj yog tias tsis muaj kaus xyoob ne. Ntshe lub caij no kaus xyoob tsis tau tuaj thiab cas. Lov tau muaj tsib rau tus xya yim tus ntawd na. Tuaj de toj leeb thiab tuaj lov kaus xyoob no tiam sis kuj yog tias tau ib yam heev tshuav ib yam tsis tau yom. Txiv toj leeb tau, kaus xyoob los yeej tau tab sis kaus xyoob lab me me xwb. Ces peb tuaj xawb tau ib nyuag pliag no na, ho tsis nco qab thaij qhov thaum peb xawb xawb rau nej saib thiab yom. Hav xyoob ces yeej yog npaum no xwb na, yog kaus xyoob tuaj tuaj ces yeej yog hais tias lov ces yeej yog laib tuab ntws xwb na. Tiam sis tsis muaj kaus xyoob ces peb thiaj li xawb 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 tau ib nyuag pliag twb yuav muaj ib xuab moos no. Lov los ha. Xawb tsis muaj ces xawb ib nyuag pliag saum no rov qab xawb nqis hav no rau nrad, yog tsis muaj ces mus tsev xwb na. Ho tsis laib kaus xyoob los ho laib toj leeb lawm ces lam yuav li ntawd mam mus xawb lwm yam lawm xwb na. Los tsis muaj ces los peb xawb nqis hav kab no nrad seb laib tsawg tus peb yuav tsawg tus. Lov kaus xyoob, los txog qhov no ces pom ib tug no lawm na. Kaus xyoob na, tus no na. Kaus xyoob no na. Tes kuv pais xyuas pem no thiab seb. Kaus xyoob no ces xawb xawb mam pom ib tug xwb, tsis tau txog caij tuaj thiab los yog ua cas li. Hnub no yog lub 6 hli xiab 12 hnub no na. Tsis pom muaj li. Rov qab xawb li hav lawm nrad. Peb tuaj lov kaus xyoob tsis muaj kaus xyoob ces peb rov qab de ob rhe toj leeb ntxiv xwb. Saib na, tseem muaj ib thwb toj leeb zoo li no na. Puas tau pom dua na theeb no na. Lub noob zoo li no na, xiav xiav no zoo li nkaus lub nyuag raum qaib na. Noj qab qab zib tas zog cov no. Noj ib lub seb. Tuaj lov tsis muaj kaus xyoob ces qab de cov toj leeb ces peb mus tsev. Pais. Tsis khaws ntau ntau, noj tsis txaj. Cov koj ces nqa mus ces tuam heev coj mus faib cov nram tsev ib si os. Noj tsis tau. Peb tuaj mus xawb xawb tsis muaj kaus xyoob, kaus xyoob laib tib si, laib ob peb tug laib tsis ntau ces peb rov qab los de toj leeb ces peb rov qab mus tsev xwb na. Peb tuaj xaus li no xwb na, peb mam sib ntsib dua daim tshiab na. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav caum kuv thiab na. Kuv kuj yog hais kwv txhiaj tib si, cia rau lwm daim tom ntej no kuv mam rov qab hais kwv txhiaj peb mloog na. Peb xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua daim tshiab os.